Welcome back to my channel. Saksikanlah sembah dan puji dan seterusnya Gawai Misa Ahli Fiat bersama dengan penghuni Rumah Panjang Sungai Pila Kapit. Saksikan. Terima kasih. Ambil lagu Hari Ini Kurasa Bahagia. Tepuk tangan. Hari ini ku rasa bahagia berkumpul bersama saudara seiman. Tuhan Yesus persatukan kita tanpa memandang di antara kita. Bergandengan tangan. Jaringan tangan dalam kasih, dalam satu hati, berjalan dalam terang kasih Tuhan. Kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Tiada yang dapat. Tiada yang dapat memisahkan kita. Okey, kita teruskan dengan lagu kita yang seterusnya. Banyak lagu kita. Mohon maaf sekali lagi, lagu ini terpaksa kita guna muzik latar untuk mengelak sebarang copyright. Mohon maaf. Terima kasih. Inilah harinya Tuhan, saat pembebasan tiba. Belenggu dosa telah dipatahkan. Mari bersorak bahagia. Hey! Anggur baru tercurah, penuhi umatnya dengan sukacita. Minyak baru tercurah, urapi. Nuan ke berkat ari semua ini, lalu ke berkat aman anak ari kamai Tuhan Jesus. Maria ti Kudus Indai Allah Taala, besembahyang ke kami ti bedosa, diatu enggau maya kami parai. Amin. Ave Maria penuh nimit Tuhan enggau nuan. Nuan ke berkat ari semua ini, lalu ke berkat aman anak ari kamai Tuhan Jesus. Maria ti Kudus Indai Allah Taala, besembahyang ke kami ti bedosa, diatu Kita dia tahu beri puji serta nyembah Allah Taala dengan lagu pemuka kita. Ya. Yesus kita. Muliaka Allah Taala ba endur ti pemadu tinggi. Lalu pemaik di dunya ke orang ti lantang. Kami muji Tuhan, kami ngemesaika Nuan, kami nyembah Nuan. Bacha kesatu, Bacha ari bup Kedua Rajah. Nyadi sekali, Elisa bejalai ngagai Sunem, endur siku indu ti kaya diau. Indu nya mai Elisa makai enggau iya. Nya alai, kenyau ari maya nya, genap kali Elisa datai dia, iya selalu makai ba rumah indu nya. Ko indu nya bejaku enggau laki iya. Aku nemu orang ti selalu datai kitu tentu orang ti kudus. Manah tua nyediaka siti bilik ti mit di sadau, lalu sikap enggau kereban peninduk, mija, kerusi, enggau kelita, ngambika bisi endur iya diau lebuh iya datai baru dudi ila. Nyadi sekali lebuh Elisa nemuai ke Sunem, iya lalu napatka bilik diri sereta diau dia. Ko Elisa nanya Gehasi, Nama utai ti patut diberi aku ngagai iya deh? Ko saut Gehasi, Indu nya nadai anak lelaki, lalu laki iya pen nyau tuai. Asuh iya datai kitu, pia ko Elisa. Indu nya datai lalu bediri ba mua pintu. Lalu ko Elisa bejaku enggau iya. Lebuh maya dia taun baru ila nuan deka ngerendut siko anak lelaki. Bacha ari surat Saint Paul ngagai orang di Rome. Tentu kita nemu lebuh kita lebuh kitai dibaptisa besaum enggau Jesus Kristus, kitai mega dibaptisa besaum enggau pemati iya. Nya alai, ulih baptisa, kitai dikubur enggau iya sereta besaum dalam pemati dalam pemati iya, ngambika kitai baka Kristus ti udah diangkatka ari mati ulih kuasa Apai ti bemulia. Baka nya mega kitai tau idup dalam pengidup ti baru. Enti kitai udah mati besaum enggau Kristus, kitai mega arapka diri ulih idup begulai enggau Iya. Laban kitai nemu, enti Kristus udah diangkatka idup baru ari mati, lalu enda tau agi enda tau mati agi, reti nya pemati nadai kuasa atas Iya. Pemati iya, pemati iya nya pemati ke dosa sekali aja, lalu pengidup iya ti diatu nya idup ke Allah Taala. Baka nya mega kitai berundingka diri empu mati ke dosa, tang idup ke Allah Taala besaum enggau Jesus Kristus. Jaku Allah Taala. Terima kasih Taala. Buka runding kami, O Tuhan, ngambika kami mendingka jaku Anak Nuan. Ti ditulis Sante Matthew. Mulia ke Nuan, O Tuhan. Barang sapa ti rindu ke apai tauka indai lebih agi ari aku, enda aru ba aku. Barang sapa ti rindu ke anak lelaki tauka anak indu lebih agi ari aku, enda aru ba aku. Barang sapa ti enda ngesan regang iya lalu nitihka aku, enda aru ba aku. Barang sapa ti deka ngidupka nyawa diri deka ngelenyau ke iya, lalu barang sapa ti nyerahka nyawa diri ketegal Aku, ngidupka iya. Barang sapa ti nyambut kita, nyambut Aku, lalu barang sapa ti nyambut Aku, nyambut Iya ti ngasuh Aku. Barang sapa ti nyambut seruan Allah Taala laban iya seruan Allah Taala, deka besaum upah iya. Barang sapa ti nyambut orang ti amat lurus laban iya orang ti lurus, deka besaum upah iya. Ngingatka tu, barang sapa ti meri semangkuk ai chalap ke diirup siko ari murid aku ti pengabis mit, laban iya murid aku, tetap deka nyambut upah. Injil Tuhan. Ke bisi dua tauka tiga iku orang begumpuru dalam nama Iya, Iya sigi enggau sida. Nama kebuah kitai begumpuru baka ke lemai tu, kitai begumpuru dalam nama Jesus Kristus. Reti nya kitai ngarap Jesus sigi bisi enggau kitai. Nama-nama peminta ke bisi, iya ke ulih disebut, iya ke bisi dalam ati kitai, kitai tau nyerah iya diatu dalam semayang Gawai Misa. Sehari tu kitai gerija kitai ngintu hari minggu ke 13 dalam musim biasa. Nyadi laban kitai ngintu iya ba rumah panjai, kitai pun sambung iya enggau. Semayang ke bai semua peminta kitai, semayang ke semua bala kitai ba rumah panjai ditu, rumah Jembai. Ke semua peminta ke udah dipadah kitai ke bisi dalam ati kita, kita bai iya dalam semayang Gawai Misa tu. Jadi baka ke malam tu kitai pun dalam Gawai Misa tu kitai pun semayang ngeling bidai meri terima kasih ngagai Allah Taala ke semua berekat ke udah diberi ngagai kita dalam musim Gawai tu sampai Ngintu gawai sampai musim tu abis, kitai meri besai puji ngagai Allah Taala, lalu dalam gawai misa tu kitai pun nyerahka semua peminta kitai dalam jari Tuhan. Dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amen. Tuhan enggau. Nyerugau semua kitai. Nuan enda amat kudus, O Tuhan, pun semua pengudus. Nya alai gaga kudus pemeri tu kami ba semayang turunka roh Nuan baka ambun pagi atas sida, ngambika tau nyadika kami tubuh enggau darah Tuhan kami Jesus Kristus. Amin. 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 Lagu nyambut kitai ba PT 109 Aku Tu Roti Pengidup. PT. 109 Aku Tu Roti Pengidup. Aku tu roti pengidup. Orang ti ngusung ku enda lapar. Orang ti arap ti enda aus. Nadai siku tau ngusung aku. Enti Apai ku enda matak iya. Lalu ku ka ngangkat ke iya. Lalu ku ka ngangkat ke iya. Lalu ku ka ngangkat ke iya dalam hari kiamat. Roti ti aku, nya nya tubuh aku empu. Orang ti makai roti tu tau idup belama-lama. Tau idup belama-lama. Lalu ku ka ngangkat ke iya. Lalu ku ka ngangkat ke iya. Lalu ku ka ngangkat ke iya dalam hari. Kasih ke kami. Kami minta tu oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan ngau kita. Awak Allah Taala ti pemadu bekuasa merekat kita dalam nama Apai ngau Anak ngau Roh Kudus. Amin. Semaya kita udah tembu berjalai dalam pemaik Allah Taala. Terima kasih Allah Taala. Terima kasih bala menyadi dalam Kristus. Terima kasih Apai Bless udah ngulu ke gawai misa kita baka ke lemai tu. Jadi lagu penutup kita ianya lagu penutupan Akulah Yang Memilih Kamu. Ke seluruh dunia, jadikan mereka pengikutku. Baptiskan ke semua yang percaya. Ajarlah. Kami minta tu oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan ngau kita. Awak Allah Taala ti pemadu bekuasa merekat kita dalam nama Apai ngau Anak ngau Roh Kudus. Amin. Semaya kita udah tembu berjalai dalam pemaik Allah Taala. Terima kasih Allah Taala. Terima kasih bala menyadi dalam Kristus. Terima kasih Apai Bless udah ngulu ke gawai misa kita baka ke lemai tu. Jadi lagu penutup kita ianya lagu penutupan Akulah Yang Memilih Kamu. Ke seluruh dunia, jadikan mereka pengikutku. Begitulah berakhirnya misa dan juga sembah dan puji bersama dengan penghuni Rumah Panjang Penghulu Impang Sungai Pila. Terima kasih semua.